Uşak başçası o oyunnar, uşak başçası o gülüşlär, ilk tanışmaklar, kısmetli uşak büümü, uşak zamanı, üüretmektä ilk başarılar, dünneyi tanımak. Bu sırayı var nicä taa çok uzatmaa, çünkü uşak başçası o er, neredä uşaklar üüredicilik uurunda yapêrlar kendi ilk adımnarını. Bu işi, üüredicilik uurunu, dünneyi tanımak, insanı tanımak, terbiya etmäk zanaatını götürer terbiedicilär, üüredicilär. Musaafirlerimiz dä üüredicilär gagauz dilindä, Kıpçak küüyündän gelirlär. Musaafirlerimizä herzaman sevineriz, açan gelerlär Gagauziyanın başka-başka yaşamak erlerindän. Bizimnän birliktä yanında oturêr Raisa Kurdova, terbiedici, gagauz dili üüredicisi, uşak başçasından Papatya, Kıpçak küüyündän. Sabaanız hayırlı olsun, Raisa. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä. Hoş bulduk. Hem dä Anjela Zebelli, terbiedici, genä gagauz dili üüredicisi, Buratino uşak başçasından. Evet. Kıpçak küüyündä dört uşak başçası var. İkisini temsil edersiniz. Saa olasınız, ani geldiniz programamıza. Saa olun sizin dä teklifinizä. Teklifiniz için saa olun siz dä. Bilersiniz, ani bu buluşmak adalı üüredicilerin gelän yortusuna karşı. Var sık-sık işleriniz dä, ama lääzım bu zanaat için annatmaa hem dä belli etmää onun işini. Ölä mi? Bilersiniz, büün siiredecez videomaterialları, portretleri, uşacıkları görecez Kıpçak küüyündän, siz dä kendi işiniz için. Sevgili mi, osa diil mi, annadacınız? Acaba üüredicilik zanaatı büünkü gündä cümnedä saygılı mı? Siz nicä duyêrsınız, Bän sayêrım, ani bu zanaat, üüredicilik zanaatı sevgili, biz duyêrız anaların, bobaların tarafından bizä yardım, uşaklardan saygı işimizä. Sanêrım, ani saygılı büünkü gündä. Saygılı, neçinki biz severiz uşakları, uşaklar da sever bizi. Her sabaa onnar kaçêr bizim önümüzä, öperlär bizi, analar, bobalar da buluştuunnan sorêrlar, ne yapêr benim uşaam, nasıl lafeder gagauz dilindä, ana dilindä. Duyêrız, ani onnar da sever bizi, sever vatanını. Kaçar uşacık büünkü gündä Kıpçak küüyündä yaslaya gezerlär? Grupalarda istedim sormaa. Grupalarda var 20-dän 25 uşaadan bir grupada. Çok. Var. Bizdä dä ölä. Elbetki. 20, 25 bizdä dä. Uşak çok. Birkaç yıl geeri taa çok uşaktı. Yıl-yıldan uşaklar azalêr. Ama genä dä grupalar dolu. Şükür Allaha, ani onnar var. Da gelerlär bizim uşak başçamıza, çalışêrlar, üürenerlär, terbiya edilerlär. Siz kaç vakıt işleersiniz uşak başçasında? Bän 2010-uncu yılda girdim bu zanaata. 2010-uncu yıldan beeri, büünkü günädän işleerim, hep uşacıkları savaşêrım terbiya etmää, üüretmää sevgi ana dilimizä, vatanımıza. Bän dä 2010-uncu yılda girdim bu uşak başçasına. 13 yıl artık çalışêrım burada. Onun önündä çalıştım şkolada, okulda, ikinci okulda, liţey şindiki zamanda. Ondan sora geçtim buraya. Burada oldu 13 yıl çalışêrım, uşakları severim. Lafederiz gagauz dilindä, oynêêrız, atlêêrız. Bän sizin gözlerinizdän görerim, ani o kadar büük sevgi var uşaklara. Bu çok önemli ki insannar, angıları üüredici, terbiedici işleerlär, onnar uşakları sevsinnär, önceliklän, zanaattan öncä, ölä mi? Bu ilk neet. Neet, uşakları sevmää. Uşakları sevmesän, yok nasıl onnarı terbiya edäsin, yok nasıl onnarı üüredäsin, yok nasıl kabledäsin onnardan hep o sevgiyi. Sevmedän onnarı, üüretmedän onnarı, göstermedän örnek onnara. Ölä, ama insanın da türlü-türlü halı var nicä olsun, ölä mi? Ölä. Ölä, dooru bu da. Var. Bir şey, prost kendinizi duyasınız ya da halınız pek yoksa da brakêrsınız tokadın öbür tarafından mı? Yok, bizim halımız kalêr evdä. Lääzım kalsın evdä. Kalsın. Uşak başçasına gelincä biz lääzım hepsini, ne var bizdä, unudalım. Sade yaşamamızı, işimizi verelim uşaklara. Bu zanaatı seçtiniz ondan, ani seversiniz üüretmää mi, uşaklara eni dünneyi mi açmaa, insanı mı, osa da taa çok, ani uşakları mı seversiniz? Bu zanaatı ayırdım ondan ki, neçin taa okula gidärkän, kendim küçükkän, 9-cu, 10-cu, 11-ci klaslarda bän hep er kazanardım olimpiadalarda gagauz dilindä. Da bana ölä bir sevgi geldi ürektän ana dilimä. Ani bän istedim bu sevgiyi üüretmää ötää dooru da uşaklar kendi ana dilini, şıralı ana dilini beensinnär. Ani insan kendi ana dilini bilmäzkana, bän sanêrım, ani başka dilleri dä o yok nicä bilsin. Te bundan da seçtim bu zanaatı, profesiyayı. Onuştan da büünkü gündä üürediciyim gagauz dilindä. Bän dä söleyim, benim dä mamum üüredici. Bän onu göreräk taa küçüktän, diil şkoladan, okuldan, ama taa, var nicä demää, uşak başçasının vakıdından hep istedim olmaa üüredici. Neçin mamu hep tefter bakardı, nota koyardı. Biz dä kızkardaşımnan her kerä oynardık, okul oynardık. Hep nota koyardık, hep yannışlıkları bulardık. Ondan bän dä oldum üüredici rus dilindä hem gagauz dilindä. Büün olardı ölä bir kolaylık diiştirmää zanaatı ya da üürenmää başka bir zanaata. Bunu yapaceydınız mı? Yok, yapmayaceydık. Kaç yıl artık işleeriz, çalışêrız bu zanaatta. Başka erdä hiç görmeerim kendimi. Yok, bän dä düşünerim, ani bu kendi zanaatımı kendi ana dilimdän diiştirmeyeceydim başka zanaata. Nesoy kalitelär lääzım olsun üüredicidä, terbiedicidä, ki uşakları dayanabilmää bütün gün sırasında? Çünkü üürenmää, üüretmää deyni lääzım olsun disţiplina. O da ölä. Uşacıklar lääzım işitsinnär. Bilerim, ani evdeki iş büünkü gündä veriler. Sınışlarda işlemää motorikaylan, resimnemää mi? Resimnemää, dooru. İşitmää, seslemää. Nasıl bunu kazanêrsınız uşaklarda? Üüredici lääzım olsun dayanıklı, saburlu. Herbir uşaa bulalım, nicä ona sokulmaa dooru. Neçin dä herbir uşak ki büünkü gündä kendicäsinä diil bir türlü herbir uşaklar. Uşaklar şindiki vakıtta biraz diil ileriki vakıtta gibi uslu otursunnar, işitsinnär, seslesinnär. Uşaklar şımarık oldu. Onun için savaşêrız herkezinä bulmaa o yolcaazı, angısında o sesleyecek, yapacek senin işini, ani götürecek kendini gözäl, annadacek, söleyecek. Savaşêrız herkezinä bulmaa, üüretmää, dooru yola koymaa. Koymaa, dooru. Terbiye etmäk çekeder uşak başçasından. Dooru. Dooru. Terbiye etmäk, alem, üürediciyä deyni dooru uşak başçasından, ama önceliklän alem ailedän. Ailedän. Ana, bobadan o alêr örnek uşak. Ne görer, onu da yapêr. Dooru. Sora da uşak başçası. Ama onnar uşak başçasında çok vakıt geçirerlär, ondan biz onnara deyni örnek. Ölä. Dooru. Bunu da istädim sormaa, hem dä soracam da. Büünkü gündä baalantı üüredici hem dä ana-boba arasında var mı? Var, var, var. İşleerlär mi analar, bobalar evdä uşaklarını? İsteerim sölemää, ani analar hem bobalar çok genç. Onnar çok düşkün kendi uşaklarına. Onnar çok soruşturêrlar, çabuk katılêrlar, işiderlär. Biz çok meropriyatiyalar, programlar, zanaatlar yapêrız analar, bobalarlan da. Onnarı çaarêrız, onnar geler, onnar bizimnän bilä işleerlär, uşaklarlan, bizimnän, biz onnarlan. Bizim programamıza, planımıza görä, her ay bizdä var kultura daalmakları, angısını biz analarlan, bobalarlan çaarıp bilä yapêrız. Hazırlıkları hazırlêêrız, var teatr göstermekleri, masal, gagauz halk masallarını yapêrız, vereriz lafları, üürenerlär bilä uşaklarlan. Var erdä, nindä analar da, bobalar da götürerlär rolü, angı rolüsä da vereriz onnara. Dooru. Bizdä bilä yardımcılarınız. Yardımcılarımız herbir taraftan. Analar, bobalarlan zanaat da yapêrız. Haftaya da çıkêrlar, kartoçkayı da kaldırêrlar, cuvap da vererlär, şiir dä söleerlär, türkü dä çalêrlar. Uşaklarlan barabar. Ne gözäl. Kimi erdä var analar, bobalar söleerlär, ani biz bu lafı te bilmäzdik, üüreneriz. Onnar da şindi işittik dä şindi üüreneriz. Onnar da bizimnän bilä hep açıklêêrlar, doldurêrlar kendi dilini. Bilgilerini. Bilgilerini. Acaba tombarlak masalar da yapêrız onnarlan. Bıldır yaptık gözäl bir gagauz halk imeklerini. Geldi diil sade mamular, geldilär malilär dä. Türkü dä çaldılar, imeklerini dä gösterdilär, söledilär, nedän yapılêr o imeklär, ne datları var imeklerin. Çok gözäl. Gözäl. Çok katılêrlar. Bu şindi bir şey eniliklär mi programanıza geliştirersiniz, söleersiniz, gagauz kufnasınnan tanıştırêrsınız? Biz isteeriz, adetlär unudulmasın. Unudulmasın. Uşaklar bilsin, uşaklar bilmeerlär onnarı. İhtärlar, mamular beki bilerlär, ama küçük uşaklar bilmeerlär. Ondan biz savaşêrız, uşaklar da bilsin, korusun. Bizim adet aşırı biz savaşêrız uşaklara tanıştırmaa bizim kulturamıznan, istoriyamıznan. Neçin ki onnar ötää dooru bunu, nicä biz kablettik analarımızdan, bobalarımızdan bileriz. Onnara da savaşêrız bunu göstermää. Da uşaklar da ötää dooru bunu ilerletsinnär. Terbiye etmää sevgi bizim kulturamıza, adetimizä, ana dilimizä. Bunnar aşırıda, bu yortular aşırıda. Bu çalışmanıza inanêrım. Bilerim, ani getirdiniz da isteersiniz paylaşmaa da kimi materiallarlan, angılarını halizdän tradiţiyalar aşırı, yortular aşırı uşaklarda terbiye edersiniz, hem dä onnarı aslıya da çıkarêrsınız, yaşatêrsınız. Var. Biz getirdik foto, video material, angılarını var nicä gösterelim, paylaşalım, ne yapêrız bizim uşak başçalarımızda. Bizim praktika işimizdän var videolarımız, teklif ederim, siiredelim birazcık, nicä işleeriz biz dä uşak başçasında, göräsiniz Kıpçaın uşak başçasının uşaklarını. Bakalım ozaman Papatya uşak başçasından. Biz siirettik materialı, videoyu, angısında biz gösterdik muzıka aşırı, nicä biz terbiye ederiz sevgi ana dilimizdä uşaklarlan. Var momentlar, angılarını bilerim, ani may her gün dä terbiedicilär çıkarêrlar, nicä uşacıklar oynêêrlar, nicä onnar zanaatlanêrlar, nicä iyerlär, nicä tatlı uyuyêrlar. Dooru. Bölä momentlar var mı? Var momentlär dä, burada videoda var, nicä halk oyunnarı oynêêrız, aşık, ani kalmış bizim mallemizdän oyunnar. Evelki oyun. Evelki oyun, kurana. Nicä o düşünmäk oyunu, uşakların logikasını koşêr düşünmää. Portretä dä çıkarêrsınız, kimi anmaklar kalsınnar, ölä mi? Elbetki, çıkarêrız ölä momentleri, ani uşaklar kendilerini görsünnär, nicä götürerlär bu oyunu. Bän dä getirdim foto, video material, angılar gösterer, nicä biz dä terbiä ederiz sevgi adetimizä, kulturamıza, genä dä analar-bobalarlan. Bän getirdim iki video, Menevşä hem Lazari gezmesi. Bu yortular, onnar birazcık taa korunêrlar gagauz küülerindä. Siz dä onnarı yaşadêrsınız küüyünüzdä. Çünkü uşacıklar onnar gezerlär, diil mi? Taa çok. Taa çok bu kızçaazlar, taa büüyecek kızçaazlar. Ama biz düşündük, ani alalım onu bizdä uşak başçasında da. Neçinki uşaklar bilmeerlär bu adeti. Biz savaştık göstermää küüdä, Gagauziyada, ani biz kullanêrız, ani uşaklar bilsin bu adeti. Neçinki bu adet ölä biraz unuduldu. Paskellä kalarkan bir afta bu yortuya karşı te geziler Lazarki hem Menevşä. Bän dä getirdim bu video materialları, onnarı da siiredelim. Bir dä bakalım. Uçtum gittim, dala kondum, Lazari, Lazari, dalda bana yemiş verdi, Lazari, Lazari. Bän yemişi gökä verdim, Lazari, Lazari. Gök dä bana yaamur verdi, Lazari, Lazari. Bän yaamuru erä verdim, Lazari, Lazari. Er dä bana çimen verdi, Lazari, Lazari. Er dä bana çimen verdi, Lazari, Lazari. Bu iştän kaarä, ani terbiä edersiniz uşakları, üüredersiniz gagauz dilinä, büük missiya taa üstünüzdä var, gagauz adetlerini, tradiţiyalarını yaşatmaa. Onnarı, angıları kaybelerlär. Biz bunnarı şindi gördük, siz bunnarı yaşadarkan, brakmêêrsınız bizim adetlerimiz, yortularımız batsınnar da kaybelsinnär. Dooru, ani sizdän yön veriler uşaklarımıza kulturanın ilerlemesindä, onun yaşatmasında. İi ki onnarı yaşattırêrsınız, hem dä ii ki onnara üüredersiniz bizim dä uşakları. Analar, bobalar, ani katılêrlar, yardımcı olêrlar, bu da sizä deyni büük bir stimul hem dä yardım, ölä mi, ani? Yardım, destek, dooru. Ani analar, bobalar bizi yardımcı olêrlar, yardım olêr. İlerletmää bizim dilimizi. Çünkü hepsi bir erdä, kan toplandıynan bütün gözäl komanda, sade o zaman ileri gider. Taa dolu olacek. Sizin dä uşacıklarınızı gördük, isteeriz siiretmää onnar portretlerdä dä kimi kıpımnarı, angılarını çekmişsiniz. Portretleri dä onnarın var. Çok gagauz halk oyunnarı da var. Aşık, beşka, kuran, kör çöpüş tä var. Tombarlak masalar analar-bobalarlan var. Yortular var, gagauz halk, gagauz yıldönümünä var yortular. Var türlü zanaatlar, temaya görä var dış zanaatları da. Siirettik portretleri dä. Çok saa olasınız, ani geldiniz bizä hem dä paylaştınız uşakların yaşamasınnan sizin uşak başçalarında, Kıpçak küüyündän uşacıkların yaşamasınnan. Var umudum, ani çıkmaa deyni uşak başçasından, bunnar hepsicik kalaceklar akıllarında. Büüdükçä dä bişeylär uşaklar unudasılar. Bu materiallar, angılarını siz gösterdiniz, portretlär, onnar yaşayaceklar onnarın arhivlarında hem dä anmak gözäl uşak yılları için kalaceklar. Vakıdımız çok az. Gözäl yortunun çeketmesindä, karşısında isteeriz sizä baaşlamaa birär çiçek. Programmadan sora onnarı verecäm ellerinizä. Sizin önünüzdä gerçektän baş iilderim, çünkü bu zor bir zanaat. Orada bütün energiyanızı brakêrsınız. Geldin evä, bilmeerim, kalêrım, taa nereniz kendi uşacıklarınıza, uşaklarınıza, aylenizä birazcık taa energiya deyni, öteyä dooru ilerletmää evdä açan çalışmayı. Ama dilerim sizä saalıkta herzaman olasınız. Bu gözlerinizdä bu şılaklar hiçbir zaman sünmesinnär. Bölä büük havezlän, büük sevgiyi uşaklara baaşlasınız. O zaman onnar hayırlı büüyeceklär, o zaman onnar bileceklär, ne o saygı, ne o sevgi. Çünkü dooru sölediniz, ani ilk bilgileri uşaklar alêrlar uşak başçasında. Gelän yortunuz kutluca olsun. Saa olun. Sizä dä isteerim sölemää saa ol. Saalık. Sizä dä sabur hem dayanmak. Bän dä söleyim bir-iki laf olarak, bulunarak burada, bu studiyada. İsteerim kutlamaa hepsi terbiedicileri gagauz uşak başçalarında, kim çalışêr, dilemää saalık, kısmet, uygunnuk, bereket, Allahtan kuvet, ii başarılar hepsinä. Anjela Zibelli hem dä Raisa Kurdova, iki terbiedici, üüredici, Kıpçak küüyün uşak başçalarından bizimnän birliktäydilär bu sabaa. Gördük evlat boyunu Kıpçak küüyündän, videolarda da, portretlerdä dä. Uşak başçalarınıza büük selämnär. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Saa olun. Saa olun. Kalın saalıcaklan. Kalın saalıcaklan.